Pamiarsa, Pemprov Bali sampun matetimbang sajeroning utsaha ngarepin panglimbak COVID-19, silih tunggilnyane indik pembatasan sosial berskala besar utawi PSBB. Ngeninin indik punika, krama ngaptiang pemerintah mangda gelis sida mutusang pamargi. Sakadi sane kabaosang olih Ketua Harian Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 sane sapisanan pinaka Sekda Bali Dewa Made Indra, PSBB durung patut kamargiang ring Pulo Bali. PSBB boyaja pamargin sane kabuatang rauh mangkin santukan kantun matetimbang indik transmisi lokal sane kantun akedik tur rauhnyane pekerja migran Indonesia PMI, nampenin indik punika akehan krama mapangapti kawijakan sane kamedalang pemerintah punika sampun patut. Pemerintah kaptiang purun mutusang pamargi, napi malih akehnyane kasus COVID-19 sayan nincap. Asapunika taler yening pamargin PSBB durung kabuatang pisan, krama nyantosang pamargi sane akurat tur terukur saking pemerintah, santukan salami puniki krama sampun sayan osah ring kawentenan pamargi sane durung kajantenang, tiosan osah indik baga kesehatan taler sajeroning baga perekonomian sane banget ngaptiang gelis pamargin sane patut. Wartawan Bali Post nguningayang.